Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, adik nggih. Ya, Perkenalkan ya Bu, saya Rosa dari Fakultas Keperawatan Universitas Jember. Kita bertemu lagi ya Bu hari Iya. ini. Kita sama-sama belajar terkait komunikasi efektif dan interaksi di dalam keluarga ya Bu. Sama adik Iya. juga ya. Nanti waktunya sekitar 5-10 menit ya Bu. Ya, adik Iya. ya. Nah, langsung saja ya kita belajar sama-sama terkait komunikasi efektif dan interaksi di dalam keluarga. Nah, yang pertama itu komunikasi efektif sendiri itu merupakan proses penyampaian dari isi pikiran ataupun perasaan dari seseorang kepada orang lain dengan menggunakan media bahasa. Nah, dalam interaksi itu dibutuhkan kenyamanan dalam penyampaian sehingga pesan yang disampaikan itu dapat diterima dengan baik dan diterima dengan mudah, seperti itu Bu. Nah, dalam interaksi itu dibutuhkan saling keterbukaan, terus saling memahami satu sama lain, kemudian juga dibutuhkan intensitasnya yang sering, seperti itu. Kemudian dibutuhkan durasi yang tidak sedikit tapi juga tidak lama, tapi yang sering, seperti itu Bu. Jadi durasinya itu ya tidak lama-lama, ya tidak sedikit, tapi intensitasnya itu yang sering, seperti itu. Kemudian juga dibutuhkan kegiatan bersama-sama yang dilakukan secara bersama untuk dapat meningkatkan komunikasi yang efektif dan interaksi yang baik di dalam keluarga gitu. Nah, kegiatan yang dapat dilakukan bersama dalam keluarga ini pun dilakukan seperti apa Bu di dalam keluarga ini? Ya, seperti makan bersama, kemudian kalau keluar jalan-jalan sore hari ataupun kalau hari Minggu itu melakukan kerja bakti bersama atau ya sekedar mencari hiburan di luar. Berarti pun terlaksana ya Bu ya untuk aktivitas yang dilakukan secara bersama. Nah, itu dapat dilakukan terus-menerus seperti itu Bu untuk menjalin komunikasi yang efektif dan interaksi yang positif di dalam keluarga ya Bu. Nah, hasil akhirnya dari komunikasi yang efektif dan interaksi yang baik ini tuh nanti dapat berujung pada sikap dan perilaku yang baik, jadi yang sesuai dengan kemauannya kita, seperti itu Bu. Jadi harus selalu dilakukan untuk komunikasi yang efektif dan interaksi yang positif bersama keluarga. Lanjut untuk yang kedua, yaitu ini Bu, ada ini komunikasi yang efektif dan tidak efektif. Jadi ini ada contoh di mana berkomunikasi itu dilakukan setiap hari ya Bu. Jadi dengan intensitas, durasi, dan saat beraktivitas bersama tadi ya. Nah, itu banyak cara untuk melakukannya. Nah, ini ada komunikasi yang efektif dan komunikasi yang tidak efektif. Nah, komunikasi yang efektif itu yang pertama yaitu ini Bu, refleksi dari pengalaman. Misalkan adiknya waktu di sekolah ada barang yang ketinggalan, terus ibunya ini nggak boleh yang ini, yang seperti memberikan nasihat itu kayak seperti makanya tas diperiksa tiap mau berangkat, jangan malas, seperti itu tidak efektif, seperti itu Bu. Nah, tapi yang efektif itu seperti ini. Saya dulu ibu dulu juga pernah ketinggalan, terus kemudian takut waktu ditanya guru, akhirnya selalu ingat mengecek ulang tas sebelum berangkat, seperti itu nih Bu. Nah, kemudian yang kedua itu yang efektif itu menyatakan observasi, dan yang tidak efektif itu seperti interogasi. Ini seperti saat membawa bekal kemudian bekalnya tidak habis. Nah, yang efektif itu yaitu menyatakan observasi. Jadi ibu menanyakan secara baik kenapa kok bekalnya masih, seperti itu. Nah, yang tidak efektif itu seperti langsung kayak menuding, seperti itu loh Bu, seperti langsung menasihati, kenapa kok gak dimakan, kenyang tak atau gak enak, seperti itu. Nah, kemudian yang selanjutnya yaitu yang efektif itu menunjukkan empati, dan yang tidak efektif itu menolak atau mengalihkan perasaan. Seperti ini, pada saat pulang sekolah adiknya ini merasa ngantuk. Nah, yang efektif itu yaitu ngantuk ya rasanya habis pulang sekolah, kemudian apa yang bikin lelah hari ini. Nah, yang tidak efektif itu seperti masa gitu aja ngantuk gini. Nah, itu yang tidak efektif Bu ya. Kemudian yang
Selanjutnya yaitu yang efektif itu ada pilihan dan yang tidak efektif perintah. Seperti ini, yang efektif itu ini contohnya pada saat mandi. Yang efektif itu jadi ibu kayak membeberkan alasan seperti itu. Kita 1 jam lagi mau pergi loh, jadi kamu harus segera mandi seperti ini. Kemudian yang tidak efektif itu kayak perintah langsung menyuruh seperti itu ibu. Iya. Ya dek, ibunya gimana kalau di rumah biasanya? Suka perintah enggak? Seperti itu ya, yang Iya. komunikasi yang efektif dan tidak efektif. Nah, itu Iya. nanti dapat diterapkan di keluarga ya Bu. Hmm. Ya, terutama kan kepada adiknya ini yang masih usia sekolah ya, kadang ya jarang diatur ya Bu nggih ngoten. Nah, nggih pun lek ngoten pun nggih pun nggih Bu, pun Iya, paham nggih. nggih. Nggih, lek ngoten sampun paham. Enten sedih ditanyakan apa mboten Bu? Sebelum saya permisi. Insya Allah tidak, Mbak. Nggih. Sudah jelas. Nggih pun ngoten. Gimana Bu perasaannya terkait kita belajar bersama hari ini terkait yang komunikasi efektif dan interaksi di dalam keluarga? Ya, alhamdulillah ditambah pengetahuan, bukan tambah pengetahuan tapi saling mengingatkan. Nggih. Mengingatkan mungkin saya pernah melakukan hal yang salah dan alhamdulillah ini diingatkan lagi. Ya seperti itu, alhamdulillah, terima kasih Mbak. Nggih, sami-sami. Jadi kita belajar bersama ngoten nggih Bu Iya. hari ini. Iya. Nggih. Berarti ibunya pun paham nggih terkait Iya. yang komunikasi efektif juga interaksi dalam keluarga. Jadi Iya. nanti mau diterapkan ya Bu, apalagi Iya. sekarang kan ini ya Bu, lagi pandemi kan, berarti di rumah kegiatan lebih banyak ya Lebih daripada banyak, keluar. anak banyak di rumah Nggih. daripada di Nanti sekolah. ngoten. Nggih, Iya. berarti nanti interaksi terus kemudian durasi dan aktivitas secara bersama-sama itu dapat dilakukan dengan intensitas yang lebih sering seperti itu Iya. nggih Bu nggih. Iya. Nggih, pun lek ngoten Bu, terima kasih untuk waktu dan kesempatannya juga untuk Iya. tempatnya. Iya. Saya mohon maaf apabila terdapat kesalahan. Nggih, saya pamit nggih Bu. Tidak ada yang salah Mbak, terima kasih Nggih, sudah Adik. berbagi ilmu. Nggih, Dek saya pamit dulu nggih. Iya. Nggih, nggih pun lek ngoten Nggih. Bu. Nggih. Mari assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.